فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والمتون وما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة. هو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف بموضع صغره وموضع خروجه وخلق الأقدار الأزلة ما قضت أصلا من سر هذا النور ما أظهرت وخصص فيما خصصت فكان واستدر بالأصنام الفاخرة والأرحام الشريفة الظاهرة عند أورد بعلم الشهادة بشرت لك البشر ونور الحي الأفكار نور وما فتح العلم والراكم لهذه الحروف يجرد بعد هذا القرطاس مولدي من عجب ذلك النور معروف. وإن كانت الأمثل لك بينشر يوصى بذلك الموصوف تشويقا للسامعين وخواص المؤمنين وتنبيحا للمتعلقين بهذا النور المبين.
وإلا فأنا تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن السني لا تنوي لما بيصف أشرف المخلوقين وما أكرم الله به بمولد القول الذي عبد العالمين وباقي الرياض بالقول منشورة على مر الأيام والشهور والسنين لا عند علم بهذه الحضرة الكريمة ولا عند الشوق لا سمع أوصاف العظيمة ولعل الله يرضى بالمتكلم والسامع ونقل والسامع على الله يرضى بالمتكلم والسامع للخلق لشفاعة هذا النبي الشافع يتروحان بروحي ذلك النعيم وسلم الصلاة تسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وقد آذن القلب يأخذ ما ركض به الأنامل مما استفاد من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله الذي يزن الشمائل فهنا أن نثبت ما بلغ إلينا من شأن الحبيب من أخبار وآثار يتشرف بكتاب القلب والقرطاس وتنزل في حدين السماع والأبصار وقد بلغنا بالحديث المشهور أن أول شيء خلق الله والنور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق مرد في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما نقادم وقد أخرج عبد الرزاق بن عن جابر عبد الله رضي الله عنه قال وقلت يا رسول الله بأبي وأمي أخرج عند شيء خلق الله قبل أشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل أشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره ونرد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن أول النبيين بالخلق وآخرهم بالبعث وقد تعلت روايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لا ملق الخم يختص المنشأ بالبرية بكمال الخصوصية فاستودع هذا النور المبين أصنف وبطنا شرفا من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلى مخرج تكريم أبي الكريم عبد الله بن عبد المطلب للقدر العظيم وأمه الذي بالمخرج بآمنة سيد الكريمة آمنة فتنقص عبد الله فألقاه إلى بطنها فتماشاه بمعنة الله محافظة على أنياد درة وصونها فحمل في رعاية الله كما ورد عن الحمل حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مر شبعنا الشهر من العملين وقرب وقت ورود إلى علم الشهادة إذا ما صد على أهل هذا العلم يضاد فضله أن نشر في هذا المجلس فيه اللهم صل وسلم وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه
ومنذ علم المياه الرد المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروز متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز وكل دابة لقريش نطقت بماسح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملا في ذلك العام إلا أتت بعمي بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تذر السماوات تدمحة بعطر الفرح بملاقات أشرف البريات ومرودي من عالم الخفاء إلى عالم النور بعد تنقل بالبطون والظهور فظهر بالوجود بهج التكريم ووصل بالعلم الكبير ما ينشر والتعظيم ببرود هذا البشر الكريم. تسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وخير قوم هذا الحبيب على الذي السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وامطار الجود الإلهي على أهل الوجود نزيد والألسنة الملائكة بتبشير للعالمين داعي سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله ولا إله إلا الله والله والقدرة والشمس من هذا المستور ليبرز نور صلى الله عليه وسلم كاملا بعالم الظهور نورا فاق كل نور محمد الحق علم علما تم الله عليه النعمة من خاص الأمة أيضا عند وضعكم أنيسا لجناب المسعود ومشاركة لنا في هذا السماض الممنود حضر بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعكما نوح العين من قسم الله له من أشرف القسمة الوافية هذا الوقت الذي رتب على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور على عمود وبرد العابد الغمود مذعنا لله بالتعظيم صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بدون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السن واللفظ المحتوي على المعنى الجاز إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله معزولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها برايس الأقوياء من البرية ومن نشر به تعطرت الطرق والمنازل وبعرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت بوصف الحبيب وشعنه وله العلا بمجده ومكانه أو صوب عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما بده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عدة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الخلق كما يحسن التقديم فعليه الصلاة والتسليم اللهم سلم اشرف تسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على
رسول الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي سل بالأمة من الآفات والنقمة إلهي سل بالأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي نافس القربى من العاصين والعقبى إلهي نجنا واغفر جميع اليتيم والصليب فالجائد العدا والتوب بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وعن اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظر بكر من درار الأوصاف المحمد وقودات فوجد من الله متواسل سيدنا وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيه مشهورا وفعله بمحمودا وأن يكتب عملا بالأعمال المقبولة والتوجه بالتوجهات الخالي والصراط الموصولة. اللهم يا من إليك ذوي الآمال فدعوه الله بله على باب عزيز وعزرعال وتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف المسائل ليس والحمد الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمل رسالة العالمين
ونصلي ونسلم على ذات الكاملة مستودعية أعمال المؤمنين وعمل راضي دعوتك شاملة ألا بالأكبر المطلق المؤخذ من شر آخر في كل موت مواطن قربي وظهر آتي النجم عباد وزكي من شرك لأهل بدانه سيد الكونين واجرم الذاق عند العبد المظلوم وخالق المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وآل حضرة ربي العباب اللهم إنا نكلم لك الجاه هذا النبي الكريم ونتوى لك بشرف موقف العظيم أن لا يزال بأركتنا وسكنتنا بعين عناية وأن مرضنا بجميع أطوالنا وتقلباتنا بجميع العيات وأحسن بغايات وتبلغنا من شر القرب إليك بلاد الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما ترغب به من يدنا وأعمالنا وتجعل في أرضنا به من الحافظين وبطريق اتباع من ذلك معك وكنا لعهدك ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا أتباع العمل خاصة فلا تحرمنا وزنونا جميلا بأواسل إليك من خيبنا آمنا بقولك وبرسلك ما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفعين أن نقابل مسلما منا بالغفران أن نقابل مسلما منا بالغفران أن نقابل مسلما منا بالغفران والمسيء بأسر والسائل بما سأل والمؤمن بما من تجعل من أضراد الأبي والضرب له وضرب علما ببركة وشفيش أولادنا ووالدينا ولقنا والدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن جميع الجهات والمرايات القوم جميع الأقبال المنشورة ومعالم الإسلام الإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة واكشف اللهم مقربة المقربين واقضي الدين المدين واغفر للمؤمنين تقبل توبة الدائمين وإن شر من عبادك المنجم عن حكم شر المغتنين والظالمين وابصر عن الأجوال بالحق بجميع النواهي والأقدار وإن بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والغضار واجعلنا يا رب من أصل جميع الملايا واجعلنا يا رب من أصل جميع الملايا واجعلنا يا رب من أصل جميع الملايا وبالأنواكين ونزول من القاطع وإنا في العمل بطعن وصف خدمة قائمين وإذا توفنا يا الله فتوفنا مسلمين ومن وقت لنا منك من خير أجمعين وصل وسلم على أهل حبيب المأمون الإنسان الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه الأيمن سبحانك دعونا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. عبد الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم الله يغفر الله يغفر الله يغفر الله يغفر الله يغفر الله يغفر سبحان الله يغفر سبحان الله يغفر سبحان الله
وبارك وسلم. اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اجمعين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما الذي يشفع عنده الا باذنه لما خلقه ولم يشرك عنه الا بما شاء وسع كل سماوات والارض ويمتع وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. ان الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وصل أهلي وبلغ وتقول كما قرأنا ما عملنا من أنواع الخيرات ولم نصب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه القرامة والتابعين والتابعين إلى يوم الدين. من أرواح أئمة المجتهدين ومقلد في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين القرآن وسلسلة الصوفية المحكين أولياء الكائن أجمعين وزوال ولدهم ذكر معهم بذبيرك ويسنك الأرواح من كانت أكرهها كنا بنا ذلك من أمس من أرواح والدين شيخنا ومعلمين حقوق لنا أجمعين وأرواح جميع المؤمنين من المسلمين ومسلم الخوف الروحي المرحوم هاج محمد مسلم بن هاجي محمد المرحوم هاجي ميسرة بنت هاجي حليل. اللهم اغفر لهم واصلهم اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وكن المسلمين وخانوا الجنة ومأواهم اللهم اجعل بداء لهم من النار وفكاك لهم من النار وستر لهم من المرات من المناجاة من النار. اللهم القبور مغفرة من مريات الجنان وذات القبور مغفرة اللهم ادخلهم الجنة بغير حساب. شفنا رسول محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اتنا في الدنيا حسنة إلى خلقنا عذابا رسول سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Mohon doa, mohon bacakan surat Al-Fatihah untuk kesembuhan Marlina binti Haji Muhammad Muslim yang sedang dirawat di rumah sakit. Mudah-mudahan Allah angkat, Allah sembuhkan penyakitnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul Mukarramin, sama-sama kita muliakan para habaib wa syaraif. Wabillahi khusus kepada Habib Ahmad Al-Habsyi, juga kepada Habib-Habib yang lain dimanapun beliau berada. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan badannya, Allah murahkan rezekinya, Allah tunaikan segala hajat-hajatnya, dan mudah-mudahan Allah bimbing kita bersama beliau untuk menuju mahabbah kepada datunya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingga kita berhak mendapatkan syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian pula sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat yang sama-sama kita hormati, Bapak Ketua RT lingkungan Majelis Taklim Takwim, juga sama-sama kita hormati para tokoh-tokoh, tetua-tetua kampung. Sama-sama kita muliakan bersama, dan juga kepada Bapak Ibu para jamaah Majelis Taklim Takwim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah,
Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, hidayah, nikmat, taufiknya kepada kita. Di antaranya Allah berikan nikmat iman dan Islam, nikmat umur, kesehatan, kesempatan, sehingga kita pada malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam rahmatnya. Bersama-sama kita bersolawat, mengagungkan, membesarkan, memuliakan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan lantunan salawat yang kita aturkan ke hadapan Nabi Muhammad SAW menyebabkan kita mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat, menyebabkan kita terhindar daripada bala dan musibah, menyebabkan kita mendapatkan syafaat Nabi kita Muhammad SAW di dunia fil barzakh wa fil akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu senantiasa tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para umatnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu, para jamaah sekalian yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun tema kita pada kesempatan malam hari ini yaitu membicarakan tentang fadilah istighfar. Fadilat istighfar. Apa itu istighfar? Istighfar itu adalah seorang hamba memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala dosa, daripada kesalahan dan dosa. Karena hamba itu meyakini, seyakin-yakinnya bahwasanya tidak luput daripada salah dan dosa itu manusia, kecuali makhluk yang paling mulia yaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu sudah dapat keampunan daripada Allah dosa yang terdahulu dan dosa yang akan datang. Namun yang lain daripada Nabi Muhammad tidak ada jaminan. Selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada jaminan dapat keampunan dosa dan kesalahan. Jadi istighfar itu secara khusus adalah kita sebagai hamba memohon ampun kepada Allah daripada segala dosa-dosa dan kesalahan kita. Dosa kita kepada Allah secara khusus banyak kita abaikan kewajiban-kewajiban kita kepada Allah. Kita lalaikan kewajiban-kewajiban kita kepada Allah. Di antaranya salat 5 waktu terkadang kita abaikan, padahal itu adalah kewajiban kita kepada Allah, kebutuhan kita kepada Allah. Begitu pula kewajiban-kewajiban yang lain. Seorang suami tidak mencukupi nafkah kepada istrinya. Begitu pula kewajiban yang lain seperti puasa, zakat, haji dan umroh. Itu barangkali banyak kesalahan-kesalahan dan dosa kita kepada Allah. Oleh karenanya kita disuruh untuk memperbanyak istighfar, mohon ampun daripada segala salah dan dosa kita khusus kepada Allah. Minimal paling sedikit kita mengucap astaghfirullahaladzim atau astagfirullah paling sedikit 70 kali kita sehari semalam. Mengucap istighfar astaghfirullahaladzim atau astagfirullah itu 70 kali minimal kita sehari semalam. Kenapa? Membuktikan kita banyak salah, banyak dosa kepada Allah. Lewat istighfar kita memohon ampun dan maaf daripada segala dosa dan kesalahan kita. Itu secara khusus. Secara umum ada dosa-dosa kita pula sesama kita, sesama makhluk. Ada dosa anak kepada kawitan. Itu
ta'alluqnya hubungan kesalahan itu sesama makhluk. Tidak selesai hanya dengan istighfar kepada Allah. Tidak bisa beres hanya dengan istighfar kepada Allah, tetapi kita minta maaf kepada yang bersangkutan. Karena ini adalah dosa kesalahan sesama makhluk. Ini repotnya kita. Anak durhaka kepada orang tua, minta ampunnya kepada orang tua. Tidak selesai kepada Allah. Karena berkaitan kesalahan kepada sesama manusia. Begitu pula orang tua barangkali menyakiti anaknya, anaknya juga menyakiti orang tuanya. Begitu pula murid menyakiti hati gurunya. Gurunya mungkin barangkali bisa juga menyakiti muridnya. Itu dosa sesama makhluk, tidak selesai dengan istighfar kepada Allah, tapi harus minta maaf daripada hal-hal yang bersangkutan sesama makhluk. Malam hari ini kita membahas khusus istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, berfirman Allah taala di dalam Al-Qur'an, wastaghfirillah innallaha kana ghafurar rahim. Surat An-Nisa ayat 106. Yang artinya wallahu a'lam. Allah taala berfirman, wastaghfirillah, minta ampunlah kepada Allah. Biar Allah minta ampun kepada Allah. Istighfar, meminta ampun kepada Allah. Wastaghfirillah, mintalah ampun akan Allah. Kenapa? Innallaha kana ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Ghafurun Rahim, Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang. Allah taala itu Maha Pengampun, Maha Sayang. Walaupun dosa hamba itu banyak banget, yang di dalam syair itu disebutkan seperti buih di laut, banyaknya dosa kesalahan kada kehitungan lagi, bahkan penuh dunia ini dengan dosa-dosanya kada kehitungan lagi. Tetap bila mana orang itu ada, hamba itu ada etikat yang baik, etikat yang ikhlas untuk minta ampun kepada Allah, pasti Allah akan mengampuni. Jangan pernah hamba itu berputus asa dari rahmat Allah. Wala taqnatu min rahmatillah. Janganlah berputus asa daripada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengazab terhadap suatu kaum selama kaum itu menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara menghadirkan Rasulullah? Yaitu dengan memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan sebab salawat yang kita sampaikan, yang kita lantunkan ke hadapan Nabi Muhammad, itu mampu meredam murkanya Allah, kada jadi Tuhan mengazab. Yang kedua, Allah tidak akan mengazab suatu kaum, suatu kelompok, bila mana kaum itu senantiasa memohon ampun daripada kesalahan dan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang pertama, amalan kita supaya Allah Ta'ala sayang lawan kita, kada mengazab lawan kita, amalan pertama perbanyak sholawat. Itu satu amalannya. Amalan yang kedua, supaya Allah sayang lawan kita, kada mengazab lawan kita, perbanyak istighfar. Amalan keduanya. Oleh karena itu, almarhum Abah Guru Sekumpul meninggali amalan terhadap para muridnya, terhadap para muhibbinnya, yaitu dalailul khairat, salawat dan istighfar. Di dalamnya ada istighfar Hasanul Basri, Al-Quran pulang,
imdad ulang, yang semuanya itu mengandung sholawat dan istighfar. Sholawat kepada Rasulullah, tawassulnya, dan istighfar mohon ampun daripada dosa dan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, likulli da'in dawa'un. Setiap penyakit pasti ada obat. Likulli da'in dawa'un. Setiap penyakit pasti ada obat. Ada lagi yang lain, likulli da'in dawa'un illal maut ya. Setiap penyakit pasti ada obat kecuali mati nang kada ada obatnya. Mendengar kawan ulun dihiga. Ada guru nya obatnya mati itu. Ujar dulu mengapa? Pian datangi orang mati. Pian bacakan menyuputi Fatihah 4, Al-Fatihah, Qul huwallahu ahad, Al-Falaq, An-Nas. Untung membacakan kino makan. Kalau si mati tadi mau menginum, kada jadi mati, hidup lagi. Hidup lagi. Kena lagunya apa ya lagunya? Hiduplah orang mati. Likulli da'in dawa'un. Setiap penyakit pasti ada obat. Wa dawa'ul dzunub al-istighfar. Dan obatnya dosa adalah istighfar. Untuk mengobati dosa dan kesalahan kepada Allah adalah membaca istighfar. Sekali lagi, minimal kita paling sedikit seharian samalan, paling kurang itu 70 kali membaca istighfar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda wasallam, likulli syai'in hilyatun. Ujar Nabi, setiap sesuatu itu ada pakaian atau ada perhiasan. Wa hilyatuz dzunubi al-istighfar. Dan pakaiannya atau perhiasannya dosa itu adalah istighfar. Artinya apa? Untuk menutupi dosa dan kesalahan, yaitu dengan memperbanyak membaca istighfar. Mohon ampun daripada dosa dan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man istaghfara ghafarallahu lahu. Barang siapa meminta ampun ia, pasti Allah ampuni baginya. Wa in kana farran minaz-zahfi, sekalipun orang itu lari daripada medan peperangan. Kan lari daripada medan peperangan membela agama Allah itu haram hukumnya. Tapi oleh karena ia meminta ampun sebenar-benarnya minta ampun kepada Allah, pasti Allah akan mengampuni. Kenapa? Karena innallaha ghafurur rahim. Allah Ta'ala itu ghafuran, maha pengampun, rahimah, maha penyayang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, ma asarra min man istaghfara wa in 'ana fil yawmi 70 marratan. Ilalah berkekalan dosa orang nang meminta ampun, sekalipun ia mengulangi setiap harinya 70 kali. Dosa pulang, minta ampun pulang, ulang dosa pulang, minta ampun, Allah ampuni. Artinya barang siapa man atba'az dzanba, siapa yang mengikuti akan dosa bil istighfar, dengan istighfar, bilanya berdosa istighfar, bilanya berdosa istighfar, maka kita nih berdosa terus sebenarnya, mulai bangun guring sampai hendak guring kembali kada luput daripada dosa dan kesalahan. Dosa di mata, dosa di telinga, dosa di mulut, dosa di tangan, dosa di perut, dosa di kaki. Semuanyaan kita menanggung dosa dan kesalahan. Supaya dosa dan kesalahan itu dihapus oleh Allah, caranya perbanyak istighfar, mohon ampun terhadap kesalahan dan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minimal seharian semalaman, minimal paling sedikit 70 kali. Terserah pian aja istighfarnya. Anak nang pendek kah, anak nang panjang kah? Nang pendek sabrullah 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 sabrullah. Nang sedang sabrallahal azim min kulli dzanbin azim la yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin.
nang sedang. Ada nang panjang lagi namanya Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzanbi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu namanya Sayyidul Istighfar. Di mana ada itu, Jar? Banyak di dalam buku-buku tuh. Banyak di dalam Risalah Amaliyah ada, di dalam buku Senjata Mukmin ada, panduan-panduan baca doa itu ada namanya Sayyidul Istighfar, penghulu istighfar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man istaghfara ba'da dzunub ghafarallahu lahu fa huwa laha kafarah. Barang siapa meminta ampun, barang siapa beristighfar ia setelah melakukan dosa, pasti Allah akan mengampuni dosanya. Dan istighfar itu menjadi tebusan daripada kesalahan, menjadi kafarat, penebus. Jadi perbanyak istighfar. Jangan juga dimain-mainkanlah istighfarnya. Begitu melihat misalnya paha ayam, astagfirullahalazimnya ya kalau. Tapi tetap banyak itu beranggang mubazir ya, melihat paha ayam, astagfirullahalazimnya genalnya. Misalnya kan astagfirullahalazimnya, mulusnya misalnya. Nah itu kan mau luhulut ngarannya. Mau sudah sekali sudah hai na rezeki ngarannya. Jakah sanusi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bersama Rasulullah, "Idza kasura ala ahadikum az-dzunubu falyatlub al-maghfirah bil istighfar." Apabila banyak di antara salah seorang kalian akan dosa, maka tuntutlah akan keampunan dengan cara istighfar. Cari akan keampunan Allah, tuntut atau cari akan ampunan Allah bil istighfari, dengan membaca istighfar. Hati nang ikhlas memohon ampun daripada dosa dan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallam idza kasurat dzunubu ahadikum falyastaghfirillah. Apabila banyak dosa di antara salah seorang kalian, mintalah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila itu dosa berkaitan dengan dosa kepada Allah secara khusus. Nang dosa nang secara umum ini nang repot kita. Mun kada berhubungan langsung kepada orang nang kita sakiti, orang nang kita ganggu kehormatannya dan macam-macamnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam istighfaru ya'kulu dzunub kama ta'kulu narul hatab al-yabis. Bermula istighfar itu memakan ia akan dosa sebagaimana memakannya oleh api akan kayu nang kering. Artinya apa yuk? Bila mana kita mau beristighfar memohon ampun daripada kesalahan dan dosa kepada Allah, pasti Allah akan menghapus daripada dosa kesalahan kita laksana api nang memakan akakan kayu bakar. Jadi istighfar itu ibarat api, zunub itu ibarat kayu bakar. Dengan adanya istighfar habis dimakannya kayu bakar, habis dimakannya dosa dan kesalahan. Asar bujur-bujur istighfarnya. Wa qala sallam kasratul istighfar tajlibur rizqa. Orang nang ujar Nabi sallam, ujar Nabi, orang nang memperbanyak istighfar itu menarik akan rezeki. Rezeki datangan. Kenapa ya? Sebab karena orang itu bersih daripada dosa dan kesalahan kepada Allah, lalu Allah sayang. Buktinya Allah sayang, rezeki kada sing ampihan datang terus. Wa qala sallam aksiru mil istighfar, ujar Rasulullah sallam, perbanyaklah kalian membaca istighfar, banyaki membaca istighfar. Ada lagi dalam hadis lain, al-istighfar yaqul, istighfar tadi memakan ia akan dosa sebagaimana memakan oleh api akan kayu nang kering. Berkata Imam Ghazali dalam kitab Ihya, man qala subhanaka zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta
ghufira lahu dzunubu walau kanat ka'adil namli. Siapa orang yang membaca ujar Imam Ghazali, ya apa nang bacaannya? Subhanaka zalamtu nafsi wa amiltu su'an. Ya kan diartikan maksudnya engkau ya Allah ulun telah menzalim diriku. Aku wa amiltu su'an, aku melakukan kejahatan. Faghfirli ya Allah ampuni dosa ulun. Fa innahu, maka bahwasanya la yaghfiru dzunuba illa anta, tidak ada zat yang dapat mengampuni akan dosa melainkan engkau. Siapa yang membaca itu ujar Imam Ghazali, ghufira lahu dzunub, pasti Allah ampuni dosanya walau kanat ka'adadin namli, sekalipun dosa hamba tersebut sebilang-bilang samut. Samut itu kada kau menghitungi kita, apalagi samut gula yang halus itu banyak benar. Sekalipun dosa itu laksana semut banyaknya, pasti Allah mudah mengampuni terhadap hamba nang mau secara ikhlas mohon ampun daripada dosa dan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu aksiru min istighfar, perbanyak kalian ujar Rasulullah, perbanyaklah kalian mengucap istighfar. Aksiru min istighfar, perbanyaklah kalian daripada istighfar. Paman aksara minhu, maka barang siapa yang banyak mengucap istighfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin wa ghammin faraja, pasti Allah akan menjadikan daripada setiap keduka citaannya faraja, kelapangan. Nah, jadi istighfar tadi manfaatnya, khasiatnya pertama tajlibur rizqa, menarik rezeki, memberikan kemudahan datangnya rezeki. Yang kedua, ja'alallahu lahu min kulli hammin wa hammin faraja, min kulli ghammin wa hammin faraja. Allah akan menjadikan setiap keduka citaannya Allah berikan faraja, kelapangan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah pasti akan memberikan rezeki dari jalan nang kada disangka-sangka. Ada aja rezekinya. Kok modalnya murah benar aja, cuma mengucap istighfar, nyamannya rezeki datang murah benar anunya, modalnya kada banyak, modalnya cuma mengucap istighfar. Yang penting istighfar kita baca itu sampai ke dalam hati, bukan hanya di mulut. Kalau hanya di mulut, hati kada jauh minta ampun kepada Allah, itu namanya munafik, lain di mulut lain di hati. Tapi orang yang ikhlas itu apa yang diucapkannya di mulut sampai ke dalam hatinya. Inya seluruh tubuhnya memohon ampun dan maaf, memohon ampun daripada kesalahan dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu an bersabda, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, ujar Anas bin Malik, "Idza shallaitumus subha fa aqsim min istighfar." Apabila kalian menyelesaikan salat subuh, perbanyaklah membaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita di dalam tahiyat itu juga ada juga kalau istighfar, ada juga tuh di dalam tahiyat tuh. Allahumma fajar Allahumma zalamtu nafsi, apa jar? Dan Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma anta alim bihi minni antal muqaddim antal muakhir, la ilaha illa anta ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini wa la ta'ala subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ada kalau di penghujung innaka hamidum majid, selesai tasyahud akhir, kita disuruh menambahi beberapa doa, di antaranya doa Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu ma asrartu ma a'lantu ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim antal muakhir, la ilaha illa anta ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Sabbit qalbi, jangan sabit kalbi, qalbi pakai qaf. Amun sabit kalbi, Allah tetapkanlah anjing ulun, itu bisu anjing ngarannya. Kalau sabit qalbi, tetapkanlah hati ulun, ala dinik, atas agamamu, wa ala ta'atika, dan atas berbuat taat kepadamu. Kalau subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nah, itu aja disampaikan jam 10:10. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaatnya, dan mudah-mudahan kita berataan kawa ma'amalakan dengan berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para guru-guru kita. Amin Allahumma amin. Ala hazini ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية بالجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد. اللهم أهون علينا بسكرات الموت والنجاة وأفعنا حساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سيدنا محمد وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.